Nukpɔlawo, míedo wòezɔ na mi kɔ va Eʋenyigba TV dzi. Akpe na mi be miegawɔ ɖeka kple mi. Miatɔ mienya Eʋenyigba TV-a, program aɖeke meli fia míeti kɔ va na miaƒe mɔ dzi o. Ŋdi ya, Assemblyman yi ke le Dabala Junction le afia kple míadzro nya ɖeka va ɖewo me kɔ ku ɖe woƒe dɔwɔwɔ ŋu, kadodo ya ke le woƒe dome kple MPs-wo kple community viwo ƒe dome. Ta kafi míayi dzi hã, mía matsɔ ɣeyiɣi akɔ de akpe ne Nuselens eƒe English Dictionary elabena wonye dɔwɔƒe yi ke lé wɔna ya ɖe asi kafi mi kɔ va miaƒe mɔ dzi. Gake migaŋlɔ be nye ŋutɔ ŋkɔnye nye Christian Adiabo alo Civist. Akpe. Honorable, wezɔn. Yo. Ehe, ta no be honorable, ame aɖe nye honorable ɖe, meka nye honorable? Honorable woli great great, magblɔ nenema. No be honorable kɔa fie be somebody yi ke wo elect alo wokɔ da ɖe teƒe aɖe, bubu teƒe aɖe bena woanɔ amewo nu alo a serve amewo. Le nye nugɔmesese nua, ame mawo nye honorable, ame wɔnuteƒewo yi ke wokɔ da ɖe ɖoƒe aɖe be woa serve amewo. Ok, woyɔna MP so be honorable, minister so be honorable, assemblyman be honorable, even ame aɖewo ke mole politics me kura woyɔna be ta vovototo kae le wɔna ate aɖe me? Ye ma megblɔ do ŋgɔ be no be honorable nukɔ abe bubudede ame ŋuti ɖe ɖoƒe aɖe yi ke wokɔ na ame ɖe yi ke nye bubu ɖoƒe. Le kpɔɖeŋu me le Dabala Junction ya, mi sɔgbɔ over 3000 ale be wona mɔnukpɔkpɔ be ame sia ame ate ŋu aʋli ho. Ke ame woame atɔ̃ alo ame woame ade aɖe woʋli ho. Menye ame sia ame koe ho ma ʋli ge ada akɔ nɛ. Wo ŋku le ge akpɔ be o asime sia lea wo nuwɔna edze ŋku, ebɔ eɖokui alo amewo bunɛ eye hafi ko woakɔ ɖoƒe ma nɛ. Ta le nye nye nugɔmesese nu, the same thing applies to MP. Wo katã wonye bubuɖoƒe aɖe yi ke wokɔ na ame ɖe be ne woa serve. The word is serve, to serve. Ta nye honorable nɔ nye mese gɔme me. Ok, akpe honorable. Ta ne ma yi dzi ma bia ekadodo kae ke le assembly so kple MP so dome alo kadodo kae ke le assembly so kple community viwo dome. Gba ma dze gɔme tso assembly alo honorable assembly members wo kple MPs wo. Zi geɖea akpɔ be nuwo ɖo ko le abe mathematics alo subset, universal set and subset. MPs woa wo cover a larger area, constituency. Constituency zi geɖea mi tsɔe be a district, a whole district alo municipal ele MP ɖekawo dzi kpɔkpɔ te. Ke assemblymen woawo hã le electoral area yi ke nye magblɔ be dzogoe aɖe ko hena constituency alo yi ke hã le constituency me. So nenye be wonye assemblyman ye MP ye le dzi ɖum yi ke le miwo katã miwo dzi kpɔm kple ame bubuwo dzi kpɔm hoʋli aɖeke meli bena akpe ɖe eŋuti elabe miwo katã ƒe dɔ wɔ ge miele ne dukɔ. Ne ehiã ne nanea ɖewohĩ hiã akpɔe le MP gbɔ. Ne mekpɔe le DC gbɔ alo DC assembly oa, akpɔe le MP gbɔ. Ta kadodo nyui le nye gbɔ nya, kadodo nyui le nye kpli míɔ sewɔtakpekpe me yila gã honorable wo yomea kadodo nyui le míwo domi. Ewɔe be enu yi ke mehiã na alo nu yi ke nye nutoa mehiã na, ne medo ta ɖa gbɔ yi ke le wo capacity mea, ete ŋu kpena ɖe míwo ŋu. Ok, honorable, ne ma bia hã edɔ kae ke nye miwo dɔwɔna koŋ abe assembly members oa, dɔ kae ke nye miwo dɔwɔna koŋ because menye ame geɖe nye o. Wonya be o ke wo elect mi koa wo elect mi. Ta miwo dɔwɔna ame ɖe lia menya nu kae wòle be assembly na wɔ abe dɔ yi ke nye wo dɔdeasi. Ta tia kɔ gama ŋu ne enukpɔlawoa. Akpe. Politics va le ale gbegbe be ne mewɔ nane ɖeka evewo la, ke eɖe fu nɔ be wu me dɔ wɔm o. Gake abe ale ebiena edɔdeasi aɖe. Core mandate aɖe le assembly members wo si. Nenema ke nye MP wo hã ye DC wo hã. Gbãtɔa representation nutoa me wo sɔgbɔ alo mi sɔgbɔ. Ame aɖe yi ke ayi ɖe meeting ava se nya alo ase nya tso edua gbɔ akɔ yi ɖe district assembly elabe DC ya enɔ anyi ɖe teƒe ɖeka. Ele be ame ɖe na report nɛ wòana report ta assemblyman wo dɔ gbãtɔe nye representation eye akɔ nya tso miwo nutoa me nu yiwo le gbegblẽ le miwo ŋuti alo nu yiwo mihiã na akɔ akɔ yi ɖe district assembly ale be agatsɔe tso gema. Ne wowɔ takpekpe le district assembly kple tɔwoa, woagakɔe vɛ. Evelia, na serve on a committee, a sub committee le assembly me. Assembly committee li vovovo. Wò dɔdeasi ɖeka nye be ele be nakpe ɖe assembly ŋuti ke va gama miwo miwo assemblyman viviwoa miwo make up the electoral the district assembly ta ele be wò abe assemblyman nadze agbagba awɔ that representation on the sub committee. Hafi na liaise with your unit committees ale be mia perform some small small responsibilities o the concern of the citizens o alo miwo nutometɔwo. Ta basically magblɔ be kple na a coordinate ŋgɔyidɔ ne ŋgɔyidɔ aɖe le edzi yim le miwo nutowo me nakpɔ gbɔ be yele gema akpɔ gbɔ be nuwo yi ɖe edzi nyuie. Basically magblɔ be assemblyman wo dɔwɔnawoe mɔ. Kafi magabia hã kafi mɔnukpɔkpɔ ma nasu asiwò ɖo fia be wokpɔ wò dɔwɔna aɖe kafi wona wò mɔnukpɔkpɔ ma alo zi geɖe amewo nɔ gbɔgblɔm be kafi nàge ɖe politics mea ele be nànya amebeble enye amewo enye amewo nɔ gbɔgblɔm ta nɔ fia be wokpɔ wò dɔwɔna aɖe kafi wona wò mɔnukpɔkpɔ ma alo woane to mɔ aɖe dzi srɔ̃ ale wokɔ ble na ame ye ble amewo na wò mɔnukpɔkpɔ ma. Akpe magblɔ be enye ŋutɔa meva Dabla Junction around 1999 ye mele Dabla Junction nutoa me. Mede suku le ge tso JHS secondary school hã mele dua me hafi nɔ dedem. So magblɔ be basically ame geɖewo wodze sim ke mewu suku nu vɔ meva yi ɖe teachers training college. Do ŋgɔ ne ma mewɔ dɔ kple NGO NGO like Bright Star Vision YCC yi ke 2010 mi kpɔ mɔnu yi ɖe ablosi mi kplɔ ɖevi aɖewo kɔ yi cross culture something like from there ke mi gbɔna opportunity aɖewo va be míatɔ ana scholarship ɖeviwo brilliant but needy enye proposal aɖe yi ke mi se ko enye nɔ edzi ke menɔ dzia togbɔ be it's for the entire South-Tongu gake aƒemewo ɖi dɔ tsoe ko quite some number of pupils alo ɖeviwo yi ke wole brilliant and needy me support wo le nutoa me and some of them as I'm speaking wole university tso the various communities ta seeing that la it was just very simple and easy gawo hã me involve na ɖokuinye le dudɔwɔwɔwo me ta nye mete ƒo nu fũ school miwo school at a point in time yi ke nye meyi ɖe college oa menɔ dɔ wɔm kple NGO so NGO a mete vana va wɔna voluntary teaching and so school xɔ ɖeka li hã wònye block primary block me volunteer ale be mebe ne dzilawo ƒle paint koa mete wɔna painting hã so me paint the entire block with the windows and everything ta seeing this la mo gahie ne susu ya ɖeke be ne gblɔe na wo be o they have a star who is ready to serve them so eye nye mete ŋu ƒo nu be ma convince ame ɖeka mi le platform dzi o medzi be mayi edɔ yawo mewɔ kpɔe ke mi ŋutɔ mi nya menye beble yi enu nye atɔ abia ame ɖe alo kpɔe kple ŋku ta nye meto akpa ma boŋ. Ok ke ne ma bia hã no fia be nane hiã ne community meviwo alo community a ŋutɔ wo kotoku me gã ne zãna alo consult na MP akpa ma godzi aleke natia because geɖea amewo. Buna be o ŋɖe sia ɖe ele be MP nawɔe. Ame ɖewo ƒe tɔ nye be so far as assembly li kple mía alo assembly man alo assembly member li kple mía ye wole be ɔ example abe ɖevi aɖewo lia no yina school fee school fee xexe kple tɔtɔwo ame ɖe dze dɔ ele be ta aleke nàte akɔ gama ŋu. Gama esese vi ya ɖewo yi lia mi doa tana ɖe MP gbɔ. Gake ke nye mexɔ zi fie megblɔ be zi eve zi etɔ̃ aɖe maybe ame ɖe hiã ne kpekpeɖeŋu wòto dzinyea mege ɖe MP dzi. Gake nye nye source of getting assistance to my people enye one guy ye hã etso dua me ge ede suku le ge Steven ƒe nuku. Oh, okay. Is the NDC youth organizer for South Tongu. Okay. Magblɔ be he is very very supportive in all things that I do. Ne Dr. Junction electoral area kwa. So basically, magblɔ be is one person who has adopt Dr. Junction electoral area in a lot of things. Elabe me conduct mock aɖe va yi ne the entire electoral area. Okay. The form 3 view. So he doled out 5,600 to support me in that regard. Motokuviwo ekpɔ gɔta nɔ anyi ta ele be míawɔ gakpo aɖe akɔ da ɖe gɔta la dzi kple su be mɔagage ɖe mɔ dzi mɔagakpakre ɖe mɔ dzi o. Ta he gave me 2,000 Ghana cedis and I used for that. Then Adidokpo nye community ɖeka etsi potholes wo le dzi zã. So I needed to use gravel to fill it and all those things. Ta ye me gblɔe na he gave me 3,000 Ghana cedis. Kafi me va kɔ tipa kple doza ma wole loading. Mi dzra mɔ dzra some way. Ale mi spread gravel ko ne tsi dza mo ga kpena fu. So magblɔ be enye nye nutoa me Dabla Junction electoral area. He has been the pillar. Honorable Stephen ƒe nuku. Tso Lakpo. Nye brother ye so he is supportive. Okay, nukpɔlawo mi se honorable ŋutɔ ƒe numenya enye assembly member yi ke le Dabala Junction. Ta woƒe dɔwɔwɔ enu yi katã wowɔ kadodo yi ke le wo dome kple community viwo alo MPs woa mi ŋutɔ mi se. Ta ge miagakɔ miaƒe wɔna gava kɔ se ɖe anyi. Gake hã mi ɖo ŋku dzi ne miadze agba mia follow mi le miaƒe YouTube, Facebook, TV Eʋenyigba. Enye teƒe ke miatia akpɔ enyadzɔdzɔwo katã le. Magado ŋgɔ agakɔ akpedada gakɔ na Nuselins eƒe English Dictionary elabena wonye dɔwɔƒe yi ke wodi be ame yiwo ke wodidi be woasrɔ̃ ʋegbe atiatiatia ŋutɔ. Ta wowɔ dictionary yi ke nye ʋegbe kple yevugbe alo English ale be ame yiwo ke di be yewoasrɔ̃ ʋegbea la woatia alé ŋku ɖe ŋu asrɔ̃e. Ta honorable gake meyɔ wò ŋkɔ o lo. Oh, enye Honorable Thomas Avuada Selom. Oh, okay. Yes. Okay. Ta akpeta mikɔ wɔna kɔ sesem ɖe ge. Mega megale gblɔm ke nye ŋkɔ nye Christian Adiabo alo Civist nye ŋkɔ nye. Ta mekla mi every Saturday 8 p.m. ye wɔna yewo kple assembly members yiwo katã le Volta Regional ye wòle dzi yim. Ta mi dze agba mia follow mi akpe ne mi mekla mi.